بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Хьалха дӀаяхана йолу мажлисехь вай хьехийра мурабитуни пачхьалкх дӀаялар а, хӀун бахьана долуш, хӀун гӀалаташ бахьана долуш и дӀаяьлла а, цуьнан меттана муваххьидуни пачхьалкх дӀахӀоттар а 541-чу шарахь. ТӀаккха дуьххьара муваххьидуни жамаӀат кхоьллина волу Мухьаммад ибн Тумирт вийцира вай, цуьнан накъост Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏали хьехийра вай. Мухьаммад ибн Тумирта ша дӀаволуш хенахь шен меттана муваххьидуни коьрте хӀоттийнера Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏали. ТӀаккха Мухьаммад ибн Тумирт веллачул тӀаьхьа кхидӀа а мурабитунаш цӀийний тӀемаш деш, мурабитунаш эша а бина муваххьидунашна пачхьалкх кхоьллира цо. МагӀриб махкашкахь а, Андалус махкахь а. Амма бакъду, дуьххьара шен пачхьалкх кхолла дӀаволлучу хенахь Андалус махкаца баш бала болуш вацара иза, МагӀриб махкашкахь кхуллуш вара иза муваххьидунашна пачхьалкх. МагӀриб махкашкахь дӀачӀагӀвала гӀерташ вара иза, хӀунда аьлча дукхахболу мурабитунаш МагӀриб махкашкахь хилла дера. ТӀаккха ша муваххьидунашна пачхьалкх кхоьллича, Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏалис нахана Ӏилман агӀо чӀогӀа маьрша йитира цо. Нахана шена луъу Ӏилма Ӏамадан, шена луъу фикъхӀ Ӏамаян, шена лууш долу мазхӀаб леладан Ӏилман агӀора нах мукъабитира цо, нахана йоккха маршо дӀаелира цо. Мухьаммад ибн Тумирт волуш йолу хан чохь нах Мухьаммад ибн Тумирт бохург бен кхин хӀумма Ӏамо йиш йолуш бацара уьш, цуьнгара бен цхьаьнгара Ӏилма хьаэца йиш йолуш бацара уьш. Амма бакъду, Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏалис Ӏилман агӀора нахана йоккха маршо дӀаелира. ТӀаккха шен пачхьалкхехь дуккха а школаш йира цо, дуккха а заводаш йира цо, хаза нехан санна чӀогӀа къахьоьгуш, МагӀриб махкашкахь чӀогӀа а йолуш, низаме йолуш пачхьалкх кхоьллира цо. Дукха хан ялале оцу агӀор йолу пачхьалкхаш юккъехь военный агӀор уггара чӀогӀа пачхьалкх хилла дӀахӀоьттира муваххьидуни пачхьалкх. ТӀаккха имам аз-ЗахӀабис «Ал-Ӏибар» олуш долу шен жайнан чохь вийцина Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏали муха стаг вара, цуьнан сифаташ дуьйцуш цо хьахийна: Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏали Ӏедалан паччахь вара, нах шех озалуш куьйгалхо вара, дог-ойла лекха йолуш вара, диканаш дукха долуш, дин чӀогӀа долуш, шех тернаш кӀезиг болуш вара иза, хӀора дийнахь Къуръанах ворхӀалгӀа дакъа доьшуш вара иза, дарий хӀуманаш лелош вацара иза аьлла. Дарий хӀуманаш лелош вацара аьлла, хӀунда аьлла аьлча, цуьнан заман чохь божарша дарий хӀуманаш лелаяр чӀогӀа даьржина хилла, амма бакъду, Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏали диканех ду цо дарий хӀуманаш лелош ца хилар. ТӀаккха кӀирнах шина дийнахь марха кхобуш вара иза. Джихад гӀуллакхе, пачхьалкх гӀуллакхе, оцу шина гӀуллакхана ша кхоьллина волуш санна, оццул чӀогӀа хьожуш вара иза. ТӀаккха тӀаьххьара тӀе боху имам ЗахӀабис, ша реза воцчунна чӀогӀа сиха цӀий Ӏанадеш вара иза боху. ТӀаккха Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏалис ша реза воцчунна цӀий сиха Ӏанийча вай цецдовла хӀумма а дац, хӀунда аьлча хӀокхуьнан устаз, хӀокхуьнан хьехархо, хӀара иштта кхиийнарг иза Мухьаммад ибн Тумирт ву. А Мухьаммад ибн Тумирт мел сиха цӀий Ӏанадеш хилла, вай дӀаяхана мажлисехь хьехийра. Цуьнгара хьаэцна хилла цо и сиха цӀий Ӏанадар. Мухьаммад ибн Тумирта цхьайолчу хенахь мурабитунаш цӀийний шаьш тӀом беш долчу хенахь цаьргара яьхна йолу хӀонсаш шена тӀаьхьахӀиттинарш хьоьжуш хаабелча, йолу хӀонсаш хьа а гулйой ягош хилла боху цо. Нехан дегнаш оцу хӀонсех тасалур доцуш. ТӀаккха тахӀажжуд ламазан буьйсанна хьалагӀоттуш воцуш волчунна таӀзар деш хилла боху цо. Иштта кхиийна хилла уьш Мухьаммад ибн Тумирта, вай хьаха ма-дарра, иштта оцу шога некъаца. Амма бакъду, Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏали Мухьаммад ибн Тумирта дийцина долу Ӏакъидатехь цхьа галдаьлла долу хӀуманаш тӀе нах кхойкхуш ца хилла иза. Мухьаммад ибн Тумирт маъсум хилла я и Махди хилла бохуша, и тиллаелла Ӏакъидат тӀе нах ца кхайкхина цо. Оцу хӀуманашца ийман диллина ца хилла иза. И хӀуманаш тиладелла хилла, Мухьаммад ибн Тумирт маъсум ца хилла я Махди ца хилла аьлла, дӀа а ца кхайкхийна цо. ХӀунда аьлча дукхахболу муваххьидуний куьйгалхой а, муваххьидуний дешна нах а оцу ойлан тӀехь хилла, ша и нийса яц аьлла дӀакхайкхийча, нах шена дуьхьал бовлан кхерра иза. Цундела дӀа ца кхайкхийна цо, я эцу тӀе нах ца кхайкхина цо. ТӀаккха мурабитунашний я муваххьидунашний юккъехь хилла долу и тӀемаш бахьана долуша, 90 000 бусулба стаг цӀий Ӏанар бахьана долуш эццахь оцу заман чохь лаьттина долу И фитнат бахьана долуш дуккха а бусулба нахана тӀе эшамаш баьхкина, МагӀриб махкашкахь а баьхкина, Андалус махкахь а баьхкина, амма бакъду вай Андалус махкахь хилларг дуьйцур ду вай и фитнат бахьана долуш. Уггар хьалха Андалусехь 542-чу шарахь муваххьидуни пачхьалкх кхоллаелла нийсса цхьа шо даьлчи, керстанаха Альмерия олуш йолу гӀала хьаяьккхина бусулба нахера. ХӀорда йистехь Ӏуьллуш йолу гӀала хьаяьккхина. И гӀала хьайоккхуш эзаршкахь бусулба нах дӀакхелхина, 14 000 бусулба нехан йоӀ хьа а лаьцна, керстанаха дӀайигна. ТӀаккха 543-чу шарахь ТӀартӀуша олуш йолу гӀала хьаяьккхина, цул тӀаьхьа Ларда олуш йолу гӀала хьаяьккхина керстанаха. Бусулба нахана юкъахь и фитнаташ хилар бахьана долуш, иштта керстанаха жим-жим бусулба нехан латтанаш хьадохуш, тӀетеӀаш хилла. Португали олуш йолу керстанех пачхьалкх гуттара а чӀогӀа шоръелла дӀахӀоьттина, цул тӀаьхьа жима хан ялале Тунис хьаяьккхина керстанаха бусулба нахера. Иштта тӀаьхьалонаш хилла-кх муваххьидунашний, мурабитунашний юкъахь хилла долу тӀеман а, оцу тӀемашкахь 90 000 бусулба стаг валара а. ТӀаккха Андалусера хьал иштта тишделла, гӀийла хьал долуш, Андалусера ара а ваьлла, МагӀриб махка хьавеана бусулба нехан Ӏелимчу нахех цхьа воккха Ӏелим стаг Ибнул Ӏараби бохуш волу. ТӀаккха хьа а веана, Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏалина байӀат дина цо. Ибнул Ӏарабис Ӏабдул-Муъминана байӀат даро вайна хоуьйту, Ӏабдул-Муъмин тиллаелла Ӏакъидат тӀе нах кхуьйкхуш ца хилли. Нагахь санна тиллаелла Ӏакъидат тӀе нах и кхуьйкхуш хиллехьара, Ибнул Ӏарабис цунна байӀат дер дацара. ТӀаккха ша байӀат динчул тӀаьхьа Андалус охӀлан гӀо доьху цо цуьнгара. Ӏабдул-Муъминера гӀо доьху цо, тӀаккха Ӏабдул-Муъмин шен эскар кечдой, Андалусе дӀадехьаволу, цигахь керстанахаца тӀемаш деш, цара хьа мел даьхна долу бусулба нахера, хьа мел даьхна долу латтанаш юхане хьадоху цо. 555-чу шарахь керстанахера Тунис хьайоккху цо, цул тӀаьхьа дукха хан ялале, хьалха мурабитуни хилла долу, ша долу латтанаш хьадоху цо, цул сов Ливи пачхьалкх а муваххьидуни латтанех схьатуху цо. ТӀаккха 558-чу шарахь Ӏабдул-Муъмин ибн Ӏали дӀакхелха, и дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан меттана паччахь Юсуф ибн Ӏабдил-Муъмин хӀутту. 22 шо долуш паччахь хӀутту иза, чӀогӀа муджахӀид хилла иза, чӀогӀа дика паччахь хилла иза, амма бакъду шен да санна говза стаг ца хилла. 22 шарахь муваххьидуни паччахь лаьттина иза. Андалус махкахь а, МагӀриб махкашкахь а бусулба нехан гӀуллакх чӀогӀа тодина цо, дуккха а даккхий джихӀадан белхаш хилла цуьнан, керстанахана дуьхьал джихӀад деш дуккха къахьегна цо, амма бакъду цхьа чӀогӀа кхераме сакхт хилла Юсуф ибн Ӏабдил-Муъмини. Иштта цул хьалха хилла волу Ӏабдул-Муъмини сакхт хилла иза, Мухьаммад ибн Тумерт сакхт хилла иза, и хӀун сакхт ду аьлча, шура еш ца хилла, куьйгалла ша деш хилла, цхьаннех а дагаволуш ца хилла. Иштта дага ца валар бахьана долуш Португалехь тӀом бечу хенахь гӀалат а долий, керстанахах ялх вевзаш ша дӀакхелха иза 590-чу шарахь. ТӀаккха и дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан меттана цуьнан кӀант хӀутту бусулба нехан паччахь, Яъкъуб ибн Юсуф ибн Ӏабдил-Муъмин. Тарихехь ал-Мансур аьлла цӀе тиллинарг ву иза. Тарихехь Абу Юсуф Яъкъуб ал-Мансур ал-Муваххьиди аьлла вевзаш ву иза. Ал-Муваххьиди аьлла вай тӀе хӀунда туху аьлча, кхано тӀаьхьа вай хьахор ву, иштта цӀе а йолуш, Абу Юсуф Яъкъуб ал-Мансур аьлла цӀе а йолуш, ал-Марини бохуш, цхьа кхин къонах вуьйцур ву вай. Цундела оцу Мариничух хьакъаставеш ал-Муваххьиди олу вай кхунех. 590-чу шарахь паччахь хӀоьттина иза, 595-чу шо кхаччалца бусулба нехан паччахь лаьттина иза. 15 шарахь куьйгалла дина цо муваххьидуни пачхьалкхана. Цуьнан зама муваххьидуни пачхьалкхех уггар а дика хан лоруш ю, уггар а хаза хан лоруш ю. Бусулба нехан тарихехь а Абу Юсуф уггар а бу аьлла болу къонахийн могӀаршкахь вуьйцуш ву. ТӀаккха ша паччахь хӀоьттинчул тӀаьхьа муваххьидуни пачхьалкхехь дуккха а хӀума хийцина цо, хьалха дӀабаханчеран хилла йолу и шогалла, нахаца юкъаметтиг лелош хилла йолу и къизалла дӀаяьккхина цо. ТӀаккха цхьайолчу хенахь некъа тӀе ара а волий дӀахӀуттуш хилла боху иза, вогӀуш гӀийла стаг гича, йогӀуш зуда гича, цуьнан хьашт кхочушдан, царна хӀун оьшу хьожуш, дийнахь пхиъ ламазан нахана хьалха волуш хилла. ТӀаккха шариӀат дозанаш дӀахӀиттор тӀехь чӀогӀа сутара хилла боху шен гергара нахана тӀехь цхьаьна. ТӀаккха дуккха а декхар бахана болу нахана тӀера декхарш дӀадаьхна боху, Ӏелим нах чӀогӀа сий деш, Ӏелим нах лоруш хилла боху. Ибну Хьазми мазхӀабе ша тевжаш хилла боху, амма бакъду нахана и мазхӀаб леладе аьлла тӀе ца дожийна цо. Къуръан тӀе сахьихь долчу суннат тӀе а товжа аьлла амар дина нахе. ТӀаккха гӀишлош йоттарна а чӀогӀа шен ойла тӀехийтина шен заман чохь Абу Юсуф Якъуб ал-Мансур, керла гӀала а йоьттина муваххьидунийн пачхьалкхехь, Рибатул-Фатхь аьлла, оцу гӀалана цӀе тиллина цо, дуккха а больницаш йихкина, оцу больницаш кертахь дуккха а дитташ дийгӀина, хӀора цомгуш волу стагана къастийна, ахчанаш юьстах а даьхна, цара шайн молханаш оьцур долуш. ТӀаккха муваххьидунийн хилла болу паччахьашех уггар хьалха Мухьаммад ибн Тумарт дийцина долу и цхьадолу хӀуманаш, ша маъсум ву алар санна долу, ша Махди ву алар санна долу и хӀуманаш харц хилла, тилар хилла иза аьлла, уггар хьалха дӀакхайкхийнарг Абу Юсуф ву. ТӀаккха имам аз-ЗахӀабис хьахийна и шен ал-Ӏибар олуш долу жайнан чохь, Къуръан дика дагахь хууш вара иза, хьадис хууш вара иза, фикъхӀангахь къамел деш вара, дискуссеш еш вара, маттана чӀогӀа шера говза а вара, нах шех лерам беш озалуш вара, Ӏелимнех, захӀиднех духар леладеш вара. И иштта воллушехь, паччахьийн дозалла шена тӀехь гучудолуш вара, 25 шо долуш паччахь хӀоьттина иза аьлла, иштта хьахийна имам аз-ЗахӀабис и шен ал-Ӏибар олуш долу жайнан чохь. ТӀаккха Андалус махкахь бусалбанийн гӀуллакхаш хаза нехан санна чӀогӀа меттадалийна, цо дозанаш чӀогӀа чӀагӀдина, ша дӀа а воьдуш цигахь керстанахаца ша тӀом беш хилла цо Кхиштала пачхьалкхица а, Португали олуш йолу пачхьалкхица а. ТӀаккха 595-гӀа шарахь Абу Юсуфан дуьхьал шиъ революци гӀаьттина, Бану ГӀания олуш долу цхьана тайпано яьккхина хилла и шиъ а. Цхьаъ Джузурул Бильяр олуш йолу гӀайренаш тӀехь айина цара, важа Тунисехь яьккхина цара. ТӀаккха Андалус Ӏадда а йитина, и ши революци вовшахъяьккха, цигара юхавеана иза, уггар хьалха Джузурул Бильяр олуш йолу оцу гӀайренаш тӀе дӀа а вахана, цигарниг вовшахъяьккхина цо, юха цул тӀаьхьа Тунисе дӀа а вахана, цигара революци вовшахъяьккхина цо. Цаьрца и тӀемаш дар бахьана долуш муваххьидунийн ницкъ мелла а гӀелбелла Андалус махкахь. ТӀаккха Андалусехь бусалбанех ницкъ гӀелбелла шена гича, Португалин паччахь ван а веана, Андалусера цхьана гӀалана тӀелеттина, и бусалбанех гӀалана тӀе а летта, оцу гӀалан чуьра бусалба нах арабаьхна цо, и гӀала цаьргара хьа а яьккхина, тӀаккха уьш арабохуш цхьацца эрча хӀуманаш леладина цо бусалба нахаца. ТӀаккха кхидӀа а и гӀала хьаяьккхина ца Ӏаш, кхидӀа а хьавогӀуш, Ишбилия олуш йолу гӀалана тӀекхача герга хилла иза. Андалусера хьал иштта чӀогӀа кхераме хилла дӀахӀоьттина. ТӀаккха Абу Юсуфа юханехьа Андалусера хьал меттадало, хьалха ма-хиллара юханехьа и хьал чӀагӀдан меттахваьлла иза, уггар хьалха вахана Кхиштала олуш йолу керстанех пачхьалкхеций барт бина цо, цул тӀаьхьа Португалиций тӀом дӀаболийна цо. Дуккха а Португалица тӀемаш дина цо, оцу тӀемашкахь дуккха а толамаш даьхна цо, и Португали ша ерг хьаяьккхина волчу хенахь Кхиштала олуш йолу пачхьалкхо шен Абу Юсуфаца бина болу барт боха а бина бусалбанеха, цхьацца ярташна тӀе а летта, цигахь нах байа а байина, Абу Юсуфе кехат яздина оцу Кхиштала олуш йолу пачхьалкхера паччахьо, Алфунсу Самин олуш волу, кехат яздина цо цуьнга. Цунна кхерамаш туьйсуш, и тӀамна карзахвоккхуш, цуьнга тӀом кхайкхабеш кехат яздина цо. ТӀаккха Абу Юсуф и кехат хьаэцна, деша а деш, этӀийна цо и кехат. Ша этӀийна долу и цхьа дакъа хьаэцна оцу кехатах, эцу тӀе яздина цо: «ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون». Уьш болчче юхагӀо хьо, шеко йоцуш тхо уьш болчче кхочур ма ду, эскаршций цаьрга дуьхьало ялун доцу, оха уьш шайн гӀаланашкара, шайн ярташкара ара ца бохуш буьтур ма бац, сийсаза а болуш, осала а болуш аьлла, иштта кехат юхадахьийтина цо. Цул тӀаьхьа массо а бусалбанех махкашкахь джихӀад дӀакхайкхийна цо, джихӀаде арадовла аьлла нахе хабар дӀасадахьийтина цо, Магъриб махкашкахь а, Андалус махкашкахь а, тӀаккха нах а къийса а луш джихӀаде арабийла хӀиттина, хӀунда аьлча хӀинцачул а масийтта шо хьалха Салахьуддин ал-Айюбис малхбалехьа ХӀиттӀин олуш долу гӀазотехь баьккхина болу толам хабарш бусалба нахе кхаьчна хилла Магъриб махкахь а, Андалус махкахь а, цундела оцу малхбалехьа бусалба наха динарг хӀокхахь юха а калдаккха сатуьйсуш хилла бусалба нах. Эццахь Салахьуддин ал-Айюбис эшийна санна, кхузахь и керстанах юха а эшо сатуьйсуш хилла уьш, цундела дуккха а шортта къийса а луш джихӀаде арабийлина бусалба нах. ТӀаккха Абу Юсуфа оцу кехат тӀехь оцу керста паччахьо яздина долу цхьадолу хӀуманаш нахана юккъехь дӀакхайкхадайтина цо, нахана юккъехь даржадайтина цо, церан дегнаш мелла а самдаха, оцу керстанех паччахьо юьйцуш йолу харцо дӀаяржийтина-кх цо, церан дегнаш карзахдаха. Иштта дуккха а нах, дуккха а муджахӀидаш вовшахкхетта керстанахаца тӀом бан. МагӀриб махкашкахь а, Андалус махкахь а. ТӀаккха 591-гӀа шарахь и долу эскарша Андалус махка дӀа дехьа довлу уьш. Андалус махка дӀа дехьа а довлий, Арак олуш йолу цхьа гӀап йолччохь бусулбанех эскарша совца тӀаман кечам беш. И гӀап бусулбанехий, керстанехий дозанехь хилла гӀап ю иза, Арак олуш йолу гӀап. Оцу гӀап уллехь совца бусулба нах, керстанех эскар тӀедаре хьоьжуш, шайн тӀаманна кечам беш, тӀаман дӀанислуш. ТӀаккха оцу метте дӀакхаьччи, Абу Юсуфа йоккха мажлис йо, йоккха шура йо цо, массо а шен эскар юккъехь болуш болу амирех а, говзанахах а дагаволуш, муваххьидуни пачхьалкхехь вайна дуьххьара гуш хӀума ду хӀара. ХӀунда аьлча Мухьаммад ибн Тумарт ца хилла шура еш, я цул тӀаьхьа веана волу Ӏабдул-Муъмин ца хилла, я цул тӀаьхьа веана волу Юсуф ибн Ӏабдил-Муъмин ца хилла, амма бакъду Абу Юсуф Якъуб ал-Мансур муваххьидуни некъ хийцина цо, муваххьидуни амалш хийцина цо, церан сакхташ дӀадаьхна цо. Иштта йоккха шура йина массарех а, говзанахех а, шен куьйгалхох а, тӀаккха хӀума хууш болу нахех а массаьрга а ла а доьгӀуш, дага а волуш, тӀеман план вахьйиллина Абу Юсуф Якъуб ал-Мансур. Эццахь цо хӀоттийна йолу план иза Заллакха олуш болу тӀамехь хилла йолу бусулбанеха планеха чӀогӀа тера хилла. ТӀаккха цул сов хьалха муваххьидуни пачхьалкха шаьш тӀемаш дечу хенахь МагӀриб махкара хьабаьхкина болу нахана бен тӀетевжаш бацара уьш, хӀинца Абу Юсуфа бусулбанех эскарха МагӀрибернаш а, барбарш а, Андалусера нах а, ша берш а цхьана эскар юккъехь гулбина цо уьш. ТӀаккха шен эскара шина декъе декъна цо, доккха шина декъе декъна цо, хьалхара долу дакъа тӀеман латтана тӀехь Ӏаддитина цо, шолгӀа долу дакъа цхьанхьа гунаш тӀехьа дӀалачкъийна цо. ТӀаккха оцу хьалхара долу дакъан коьрте Абу Яхья ибн Аби Хьафс бохуш шен цхьа вазир хӀоттийна цо. Андалусера нехан коьрте Ӏабдуллах ибн Санадид бохуш стаг хӀоттийна цо. Иза ша Андалус охӀланех стаг ву. ТӀаккха оцу тӀеман латта тӀехь долу эскар а шина декъе декъна цо, хьалхара долу дакъа, иза низамехь долу эскар ду, цунна тӀаьхьа лаьтташ долу дакъа, цунна тӀаьхьа лаьтташ йолу тоба, иза низамехь доцуш долу, бусулбанех доккха тӀаме дӀадоьдуш эскар гича, тӀаьхьахӀиттина болу нах бу, ша вогӀу джихаде, ша вогӀу джихаде бохуш, тӀаьхьахӀиттина болу нах бу. И низамехь долу эскара хьалха хӀунда хӀоттийна цо аьлча, керстанаха тӀема леттанехьа царна дуьхьало, чӀогӀа дуьхьало яр йолуш, керстанеха дог-ойланаш йохор йолуш, бусулбанеха дог-ойла лакхайоккхур йолуш, дуьххьара керстанах тӀелетташехьа, церан магӀарехьа эшам хилийтархьама, дуккха а тӀемаш ган а гина, тӀеман говзалла йолуш низамехь долу эскар хӀоттийна цо, царна тӀаьхьа низамехь боцуш берш хӀиттийна цо. Бусулбанех эскара оцу тӀамехьа 200 000 стаг хилла. Керстанех эскар 225 000 стаг хилла. ТӀаккха эскара кечделла шен даьлчи, тӀом дӀаболабала герга бахчи, Абу Юсуф кехат дахьийтина шен эскаре. Оцу кехат тӀехь яздина цо: «إن الأمير يقول لكم», шу амиро боху шуьга: «اغفروا له، فإن هذا موضع غفران». Шена къинтӀера довла, шена гечде боху цо шуьга. ХӀара боккъала а къинтӀера волуш, гечдеш меттиг ю шуна хӀара. «وتغافروا فيما بينكم». Шайн юккъехь вовше даьллачунна а вовше къинтӀера довла. «وطيبوا نفوسكم». Шайн дегнаш тоде, цӀанде, «وأخلصوا لله نياتكم», АллахӀан шайн негаташ цӀанде аьлла, иштта кехат яздина цо. ТӀаккха и кехат хезча, бусулбанех эскар, бусулбанах белха а боьлхуш, вовше мара а бетталуш, вовше къинтӀера бийлина уьш, дуьненна букъ а тоьхна, эхартана тӀебирзина уьш. Керстанех эскар лекха меттехь хилла оцу тӀамехь, гу тӀехь хилла, бусулбанах лахахь хилла. ТӀаккха тӀом дӀаболабелча керстанех эскар бусулбанахана тӀелетта, лекха меттера ваххьахкелла йогӀуш йолу Ӏовраш санна, шена хьалха мел долу хӀума дӀа а хьокхуш, бусулбанахана баьхкина тӀелеттина, тӀаьхьий-хьалхий тобанашкахь. Бусулбанахана юккъера дукха шахӀидаш вахьаэга болабелла, амма бакъду бусулбанах собаре болуша лаьтташ хилла, цул тӀаьхьа и тӀелатар ла ца делла бусулбанаха юхабовла буьйлабелла. ТӀаккха Абу Юсуфан бусулбанах юхабовлуш ган а гина, бусулбанех хьалхара магӀарш долччий дӀа а вахана мохь тоьхна цо: «جددوا نياتكم وأحضروا قلوبكم», шайн негаташ калдаха, шайн дегнаш меттахӀиттаде бохуша, Иштта мохь бетташ хилла цо хьалхара могӀарш долуш дӀа а вахана, тӀаккха юха а бусулба нах АллахӀан пурбанца севцна кхидӀа юха ца бовлуш. ТӀаккха керстанех шоллагӀа йолу тоба а бусулба нахана еана тӀелеттина, бусулба нах юха а юхабовла хӀиттина, тӀаккха юха а бусулба нах АллахӀан пурбанца, АллахӀа чӀагӀбина севцца, кхозлагӀа а баьхкина керста нах бусулба нехан эскарна нийсса юккъе баьхкина тӀелеттина уьш. Бусулба нахана юккъара эзаршкахь шахӀидаш вахьа эгаш хилла. Абу Яхья ибн Аби Хьафс шахӀид волуш вахьа вуьйжира. ТӀаккха керста нахана моьттира бусулба нах эшбевлла моьттуш, керстанехан паччахьа шена гондахьа 10 000 тӀемало волуш веана, оцу эскар юккъе веана чу кхийтира иза. ТӀаккха бусулба наха оцу 10 000 стагана, церан паччахь юккъехь а волуш, го бира царна. ТӀаккха шайна го биний хиъча керстанехан дог-ойла вахьа юьйжира церан, эша буьйлабелира уьш. Амма бакъду, тӀом кхидӀа а бех лаьттира, оцу леташ долу эскар тӀехулахь айелла, чан яра мархаш санна лаьтташ. Хезаш хӀума дацара, эчиг гӀовгӀий, етташ йолу ватан гӀовгӀий бай, и ша йолу гӀовгӀа а къайлайоккхуш, бусулба нехан эскаро «Аллаху акбар» бохуш, бетташ болу мохь бай. ТӀаккха жим-жима оьшуш, АллахӀан пурбанца керста нах эша буьйлабелира, и шайн паччахь вен ца вейта, оцу паччахьна чӀогӀа го бина тасалуш бара уьш. ТӀаккха Абу Юсуфан и хьал гича, го тӀехьа долу эскаре амар дира цо, шайн вежаршна гӀо дан гӀо аьлла. ТӀаккха леташ болу бусулба нахана дахьаш генахь шайна гӀо дан бохуш шайн вежарий гича, муваххьидунийн кӀай байракх хилла гӀо дан догӀуш долу эскар коьртехь, тӀе яздина: «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун расулуллах, ла гӀалиба иллаллах», аьлла. Иштта догӀуш и эскар гича, шен коьртехь лаьцна и кӀай байракх йолуш, тӀехь яздина и дешнаш а долуш, бусулба нехан дог-ойла чӀогӀа лакхаелира, керста нахана кхин а чӀогӀа тӀетаьӀира уьш. Иштта АллахӀа бусулба нахана боккха толам белира Арак дийнахь. Арак де АллахӀа дицлур доцуш долу дийнах цхьа де а хилла дӀахӀоьттира. Бусулба наха Арак дийнахь баьккхина болу толам хабар малхбалехьа, малхбузехьа массо а метте дӀадахара, массо а маьждиг минбарш тӀера дӀакхайкхош бара бусулба наха Арак дийнахь баьккхина болу толам. Бусулба нехан денох чӀогӀа хаза денош дара уьш, бусулба нах чӀогӀа гӀадбахана денош, чӀогӀа гӀадбахана шераш дара уьш, хӀунда аьлча хӀинцачул а 8 шо хьалха Салахьуддин ал-Айюбис ХьиттӀин гӀазотехь баьккхинера иштта боккха толам. ХӀинца тахана Арак дийнахь баьккхина бусулба наха иштта боккха толам. Цундела бусулба нехан чӀогӀа хаза шераш дара уьш, хаза денош дара уьш. Оцу тӀамехьа бусулба наха керста нахех 146 000 стаг вийна, 20 000 тӀера 30 000 стаг тӀе кхаччалц кервеана, царна, амма бакъду Абу Юсуфа дуьхьала оьцуш цхьа хӀума а доцуша, и нах дӀахецна, бусулба дин дозалла царна гойтуша, и керста нах мел совбевлча а, царех ша кхералуш воций, царех ша озалуш воций царна хоуьйтуша, и 30 000 стаг дӀавахийтина цо дӀа а хецна. Дуккха а хӀонсаш яьхна бусулба наха. 80 000 говр яьккхина, 100 000 багӀал яьккхина, дуккха а ягар ца елла дукха палаткаш яьхна, дуккха а хӀонсаш яьхна. Абу Юсуфа и ша йолу хӀонсаш пхи дакъа а дина, диъ дакъа бусулба нехан эскарна дӀаделла цо, оцу пхоьалгӀа дакъех маьждиг дина цо Ишбилия олуш йолу гӀалахь. Оцу маьждигана 200 метр лекха миъзана йина цо. Андалус махкахь уггара лекха миъзана йолуш долу маьждиг хилла иза. Цул тӀаьхьа Ишбилия керста наха хьаяьккхича, оцу маьждигех килс йина, цара хӀинца а килс а йолуш лаьтташ ду боху и маьждиг. ТӀаккха бусулба нехан дог-ойла чӀогӀа айелла, оцу тӀамехь АллахӀа шайн толам балар бахьана долуш, керста нехан дог-ойла чӀогӀа гӀелъелла, вовшийн бехкаш дохуш, вовшийн девнаш дуьйлуш дӀабуьйлабелла керста нах. Кхиштала паччахьо Лиюн паччахьан, Навар паччахьан тӀе бехк биллина, оцу тӀамехь вай эшар бехк шу бу аьлла, царна тӀе бехк биллина, цо иштта вовшийн барт боьхна, вовшийн мостагӀий хилла дӀахӀиттина керста нах. ТӀаккха Европа пачхьалкхашкара дуккха а тобанаш хьаиха йолаелла Абу Юсуфан тӀе, оцу тобанех уггар гӀараяьлла йолу тоба еанарг Англера еана тоба ю, цуьнций барт безаш, цуьнций доттагӀалла дезаш, иштта тобанаш хьаихна. ТӀаккха бусулба наха Арак тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа кхидӀа а цхьа кегий тӀемаш дина керста нахаций, и тӀемаш деш дуккха а гӀабаш хьаяьхна, дуккха а кхидолу Андалуса латтанаш хьадаьхна цара керста нахера. ТӀулайтӀила олуш йолу гӀалан масийтта шарахь го латтийна, амма бакъду и ТӀулайтӀила олуш йолу гӀала цаьрга хьа ца яккхаелла, вай хьаха ма-дарра чӀогӀа чӀагӀйина гӀала хилла иза ТӀулайтӀила. ТӀаккха Кхиштала паччахьций керла барт бина Абу Юсуф 10 шарахь кхин вовшийн тӀом бер бац вай аьлла. ТӀаккха 595-гӀа шарахь Абу Юсуф Яъкъуб ал-Мансур ал-Муваххьиди цӀеххьаш дӀавийлира и шен 40 шо байкхи хан йоцуш, 15 шарахь бусалбанех паччахь лаьттинчул тӀаьхьа. ТӀаккха и дӀаваьлча, цуьнан меттана цуьнан кӀант хӀоьттира ан-Насир ли диниллахь Абу Мухьаммад Ӏабдиллахь бохуш волу. 18 шо долуш паччахь хӀоьттина иза, чӀогӀа жима стаг хилла иза, чӀогӀа яккхий ойланаш йолуш хилла иза, амма бакъду паччахь хила ша хьакъ веш йолу говзаллаш йолуш ца хилла иза, цӀеххьаша бусалбанех паччахь дӀавалар бахьана долуша, коьртехьа и нисвелла. ТӀаккха бусалбанех пачхьалкх гонахьа шорта керста нах бу, бусалба нахана оьгӀазбахана Ӏаш болуш, арак дийнахьа шайна тӀебеана болу эшам бицбелла а боцуш, юханехь бусалба нахана и дӀадекъа лууш, сатуьйсуш керста нах болуша, иштта говза воцуша, паччахь хила хьакъ доцуш волу стаг бусалбанеха коьртехьа нисвелла-кх оцу хан чохь. ТӀаккха ан-Насир ли диниллахь паччахь хӀоьттинчул тӀаьхьа юха а Бану ГӀания олуш долу и цхьа тайпа меттах даьлла, юха а революци гӀовттийна дуккха а цунна дуьхьала, тӀаккха шен болу ницкъ а царна тӀебахийтина цо, цаьрца тӀемаш деш, 604-лгӀа шарахьа и ша йолу революци дӀахьаькхна цо, и ша ерш вовшахъяьхна цо, 9 шарахьа пачхьалкх чохь гӀуьттуш йолу революциций тӀом беш, ша болу пачхьалкхан ницкъ хӀаллакбина ан-Насир ли диниллахь бохучо. ТӀаккха юха а керстанех дегнаш чохь сатийса меттиг самабаьлла, бусалбанех ницкъ гӀелбелча, бусалба нах вовшийн тӀемаш беш, тӀаьхьий-хьалхий 9 шо хан яьккхича, бусалбанех ницкъ чӀогӀа гӀелбелла, юха а керстанеха дог-ойла самаяьлла, дӀадекъа деза вай царна, арак дийнахь цара вайна динарг аьлла меттахваьлла Алфунсу Самин олуш волу Кхиштала керста паччахь. Дуй биъна цо, зударшна герга а гӀор ма вац ша, я говр тӀе а, я багӀал тӀе а хуур ма вац ша, жаӀар, Ӏункар а даьккхина лелор ма ду ша, бусалба нахера чӀир эццалц аьлла, иштта дуй биъна цо. ТӀаккха кечам бан меттахваьлла иза. Юттучохь гӀап юттуш, бечохь барт беш, доьхучуьнга орца доьхуш, шен кечам бина, ван а веана, бусалбанех цхьацца ярташна тӀе а летта, ярташ ягийна, бусалбанех ялташ дагийна, керахь герз доцуш, маьрша бусалба нах хӀаллакбина, тӀом дӀакхайкхийна-кх цо бусалба нахана. А бусалба наха вовшийн тӀом бина, бусалбанех пачхьалкхехь и гӀуьттуш йолу революци уьш дӀаяха гӀерташ, шайн болу ницкъ хӀаллакбина Ӏаш хилла. ТӀаккха цул сов ан-Насир ли диниллахь бохуш волчунна чӀогӀа доккха гӀалат хилла цуьнан. И гӀалат хӀун ду аьлча, шура еш ца хилла, дагаволуш ца хилла, говза нахах дагаволуш ца хилла, шен гондахьа болу муваххьидуний дешна нахах, муваххьидуний амирех дагаволуш ца хилла иза. И дагаволуша, и тешаша цхьа стаг хилла. Абу СаӀид ибн ДжамиӀ бохуш вазир хилла цуьнан. Иза чӀогӀа боьха стаг хилла боху. Цхьаболу тарих Ӏелим наха керста нахаца доттагӀалла долуш хилла аьлла, бехке вина иза, Абу СаӀид ибн ДжамиӀ. Иштта цуьнах дагаволуш хилла иза, цо бохучух тешаш хилла, амма бакъду муваххьидуний дешна нах, церан амираш, церан куьйгалхой, цара бохург деш, царах дагаволуш ца хилла ан-Насир ли диниллахь бохуш. ТӀаккха керста наха чӀогӀа къахьоьгуш кечамаш беш хилла, тӀаккха папа ша хьалха а ваьлла, и эскар кечдеш хилла бусалба нахана дуьхьал тӀом бан. Оцу тӀамехь дакъа лаьцначунна кхоччуш гечдер ду ша аьлла, иштта дӀакхайкхийна а хилла папас. Массо а Европа пачхьалкхашкара орца доьхуш, Константинополе царна дӀакхаьчна цара доьхуш долу орца. Гуттар а чӀогӀа къахьоьгуш эскар вовшахтоьхна-кх цара бусалба нахана дуьхьал тӀом бан, арак дийнахьа шайна динарг дӀадекъархьама. ТӀаккха Навар олуш йолу пачхьалкх бусалба нахаца барт бина Ӏаш хилла иза, амма бакъду папас кехат а даийтина, бусалба нахаца болу хьайн барт бохабе, Кхиштала пачхьалкхеций барт бе аьлла. Вай элира-кх, арак тӀом дӀабаьлча керстанех вовшийн дов даьллера, вовшийн юкъаметтиг йоьхнера церан аьлла. Папаса и юкъаметтиг тояйтина цаьрга, вовшийн юкъаметтиг тояйтина, вовшийн юкъехь болу цабезамаш, мостагӀаллаш дӀа а дахий, бусалба нахана дуьхьал лата, ша дерш цхьаъ хилий дӀахӀитта аьлла, ша берш цхьаъ бина дӀахӀиттийна уьш цо. ТӀаккха и доллу эскаршна ахчанца гӀо деш ерг Франци хилла, цул сов кхин а тӀемалой баийтина Францино гӀо дан. ТӀаккха иштта керста нах вовшахтоьхна, 200 000 тӀемало вовшахтоьхна. ТӀаккха ан-Насир ли диниллахь бохуш волу бусалбанех паччахьо джихаде арадовла аьлла дӀакхайкхийна цо, амма бакъду бусалба нах мел арабевлла джихаде. 500 000 муджахид араваьлла-кх оцу дийнахьа джихаде. Керста нах 200 000 бай бац, бусалба наха 500 000 муджахид араваьлла-кх джихаде. Керста нахел а нисса ах сов хилла-кх бусалба нах оцу тӀамехь. ТӀаккха иштта бусалбанех эскар вовшах а кхетна, Андалус махка дӀа дехьадаьлла, Андалус махка чу боьлхушехьа, Салбатра олуш йолу цхьана гӀаппана го бина ан-Насир ли диниллахь бохуш волу бусалба паччахьо. Оцу гӀаппана го бина, И гӀап хьаяккхалц кхузара меттахдевр дац вай аьлла соьца. И гӀап жима гӀап хилла, ша хаза нехан санна чӀогӀа онда а хилла, оцу гӀап чохь керста нах чӀогӀа кӀезиг хилла. ТӀаккха муваххьидунаша а, Андалусера наха а, хууш болу наха и гӀап Ӏадда а йитий, Ӏуьллу керстанех доккха эскарна дуьхьал дахийта вай, хӀинца дукха ца Ӏаш шийло тӀейогӀур ю, шийло тӀеялале дӀа а дахана цигахь тӀом байта вай аьлла, амма бакъду цо цаьрга ла ца доьгӀна, оцу шен боьха вазире Абу СаӀид ибн ЖамиӀе ла а доьгӀна Ӏад Ӏийна. Оцу вазиро, хӀан-хӀа, хӀара гӀап хьа ца яьккхича дӀадаха йиш яц вай бохуш, иштта хьехар деш хилла цуьнан. И гӀап кхин хьа ца яккхалуш, бархӀ бутт хан яьлла, бусалба нах йовха йолчу хенахь сехьабевлла, Андалусе май баттахь сехьабевлла, и кхин хьа ца яккхалуш, бусалба нахана тӀе шийло а еана, бусалба нехан ницкъ хӀаллакьхилла, тӀаккха шийлонна бусалба нах бала буьйлабелла оцу меттехь, и гӀап кхин хьа ца яккхалуш цаьрга. ТӀаккха цул сов хӀорш меттехь и гӀап ларъеш Ӏаш боллушехь, керста наха шайн кечам кхочушбина, тӀаккха доккха кхаа эскаре бекъа а белла керста нах хьа тӀебахка хӀиттина, уггар хьалхара долу эскар Европера хьадеана эскар ду, шолгӀа долу эскар Араджун олуш йолу керстанех имаратера эскар ду, кхоалгӀа долу эскар и уггар доккханиг ду. Иза Кхиштала я Португали, Лиюн, Навар олуш йолу йиъ пачхьалкхе эскар ду, и уггар доккха эскар хилла. ТӀаккха керста наха баха а бахана, Робахь олуш йолу бусалба нехан Арак тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа бусалба наха хьаяьккхина йолу цхьана гӀаппана го бина цара, оцу гӀап чохь хилла Андалус тарихехь чӀогӀа гӀараваьлла волу куьйгалхо Абул-Хьаджадж Юсуф ибн Къадис бохуш, чӀогӀа говза гӀараваьлла бусалба нехан куьйгалхо ву иза Андалус тарихехь чӀогӀа вуьйцуш. И хилла оцу Робахь бохуш йолу оцу гӀап чохь. ТӀаккха го дукха бахбелчи, оцу гӀаппий цхьадолу пенош охьаэга доладелчи, Абул-Хьаджаджина хиъна ша оцу гӀап чуьра цаьрца барт ца бича кӀелхьарвалур вац ша аьлла, керста нахаца барт бина цо, хӀокху чохь мел йолу юуш йолу хӀума Ӏадуьту шуна, яа хӀума Ӏадуьту шуна, долу герз Ӏадуьту шуна, ша аравалийта шен нахаца хӀокху чуьра аьлла, иштта барт бина, ара а ваьлла дӀавахана иза. ТӀамера ведда дӀа ца вахана иза, амма бакъду ан-Насир ли диниллахӀ волчу дӀавахана-кх и бусалба нехан паччахь волчу, бусалба нехан коьртера эскаран тӀе вахана иза. Амма бакъду чуьра иза аравалийтар бахьана долуш, Европера деана эскар реза ца хилла, байийта аьлла цара и шаберш. Амма бакъду Альфонсо Самин бохуш волу оцу керста нехан паччахьо дӀавахийтина иза. И цо дӀавахийтар бахьана долуш, Европера деана долу эскар юханехьа дӀадахана, цуьнан цӀийний дов даьлла дӀадахана иза. Иза а бусалба нахана хаза нехан санна боккха толам бу-кх, 200 эзар бай воцуш волу керста стагех дов даьлла, кхоалгӀа долу эскар дӀа а дахана, кхин а кӀезиг бу-кх керста нах хӀинца. ТӀаккха Абул-Хьаджадж Юсуф ибн Къадиса бусалба нехан эскарна тӀекхаьччи, ан-Насир ли диниллахӀ волчу и дӀакхаьччи, оцу Абу СаӀид ибн ЖамиӀ бохуш волу вазиро хьехар дина-кх, ан-Насир ли диниллахӀна хьехар дина цо, вен веза Абул-Хьаджадж, вен веза, хӀунда аьлча и гӀап Ӏадда а йитина хьавеана иза аьлла. Иштта хьехар дина Абул-Хьаджадж ибн Къадис вийна цо. И вер бахьана долуш Андалусера нахана чӀогӀа халахетта, церан дегнаш чӀогӀа доьхна, МагӀрибера нах Андалусера нах къестабеш ву аьлла, ан-Насир ли диниллахӀо къестабо уьш, Андалусера нах тхо лоруш дац цо, тхан уггар ву аьлла волу амир вийна цо аьлла, дегнаш чу чӀогӀа сингаттам боьссина церан. Иштта кхин а доккха цхьа гӀалат дина-кх ан-Насир ли диниллахӀ бохуш волу бусалба нехан паччахьо. Уггар хьалха гӀалат ваьлла и Сальбатра олуш йолу гӀаппана ша го латтабарца. Юха цул тӀаьхьа Ибн Къадис ал-Андалуси верца шолгӀа долу гӀалат дина цо. ТӀаккха цул сов цуьнан гӀалатех и цо шура ца яр, дага ца валар, вала везачух дага ца валар, вала ца везаш, мелла а генахь латто везаш волу стаг улле а озийна, цуьнех дагавийлар, и ша долу гӀалаташ долуш хилла-кх ан-Насир ли диниллахӀ. ТӀаккха бусалба нехан а, керста нехан а ши эскар вовшахкхетта, цхьа тиша, цхьа шира замок уллехь. Оцу замок цӀе Ал-Ӏикъаб хилла. Ал-Ӏикъаб бохург таӀзар бохург ду. ХӀинца бусалба наханий, керста наханий юкъехь хир болу тӀаманна чӀогӀа йогӀуш цӀе ю оцу замок хилла йолу цӀе, таӀзар аьлла. АллахӀа боккъалла а бусалба нахана дина таӀзар хилла и тӀом. Ан-Насир ли диниллахӀ бохуш волу бусалба нехан паччахьо шен эскар хьалха дӀабаханчара санна декъна цо. Хьалха дӀабаханчара санна дӀанисдина цо. Амма бакъду, гуш ду, иза тарих йоьшуш ца хилар. Тарихаца башха бала болуш хиллачух тера дац ан-Насир ли диниллахӀ. ХӀунда аьлча цо хӀун дина? Низамехь долу эскар тӀехьа а хӀоттийна, низамехь боцуш берш, тӀеман говзалла йоцуш болу нах, баш тӀемаш гина боцуш болу нах хьалха хӀиттийна цо. А и хьалха хӀиттийна болу нах а, цо тӀеман говзалла йоцуш болу нах а 160 000 стаг хилла. Амма бакъду керстанех эскар хьалха берш а, уьш а уггар бу аьлла болу тӀеман говзалла йолуш а, уггар чӀогӀа нах бу керстанаха шайн эскарна хьалха хӀиттийнарш. ТӀаккха доцца аьлча, бусалбанеха и тӀом дӀаболабалале хилла долу гӀалаташ а, уггар хьалха Салбатра бохуш йолу гӀаппана бархӀ баттахь го латтабар дуй, шолгӀа дерг а вен ца вогӀуш вийна волу бусалбанеха амир вуй Ибн Къадис, кхоалгӀа дерг а тӀеман латтана тӀехьа эскар нийса дӀанисдина дац. ДиълагӀа дерг а вочу нахех дагавийлар, дикачу нахаха дага ца вийлар. ПхоьалгӀа дерг иза уггара а кхераме ду. Шен ницкъах тешаш, шен ницкъана тӀетевжина, ша шеко йоцуш толам боккхар бу аьлла, и а вайла даг чохь йолуш а тӀом дӀаболабар. Иза уггара а кхераме ду. Ан-Насир ли диниллахӀ моьттуш хилла, шел хьалха дӀабахана болу шен дайша кӀезиг эскаршций толамаш даьхна хилча, оккхул доккха эскарций ас муха боккхур бац толам аьлла хеташ хилла цунна. Андалус тарихехь вовшахкхетта уггара а доккха эскар хилла ан-Насир ли диниллахӀ. ХӀинццалц 500 000 муджахӀид цкъа а вовшахкхетта вац Андалус махкахь. Цундела моьттуш хилла цунна хьалха дӀабаханчара кӀезиг боллушехь шаьш толамаш бехча, оццул доккха эскар сайца хилча, ас муха боккхур бац толам аьлла, и чӀогӀа кхераме ойла хилла цуьнан коьрта чохь. Цундела юха а Хьунайн де карладаьлла Андалус тарихехь. АллахӀа боху Къуръан чохь: «ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين». Хьунайн дийнахь шу дукхалло шу гӀаддигинчу хенахь, оцу шу дукхалло цхьанний хӀуманех кӀелхьара ца дехира шу, шен шуьйра хиларца латта готделира шуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа баккъаш тоьхна дӀадахара шу, боху АллахӀа Къуръан чохь, бусалба нахе. Иштта юха а Хьунайн де карладаьлла Андалус тарихехь. Балату ш-ШухӀада олуш долу гӀазотехь карла ма-даллара, Ал-Хандакъ олуш болчу тӀамехь карла ма-даллара, эцу хенахь а карладаьлла иза, тахана а муьлххачу дийнахь а бусалба нахана и ойла дагаяьрций карладер долуш ду Хьунайн де. ТӀаккха иштта и дуккха а и гӀалаташ долуш долу бусалба нехан эскар дахана керстанех эскарна тӀелетира иза, амма бакъду тӀелеттача бусалба нехан эскар хаза нехан санна чӀогӀа цецделира. Керстанех эскаро чӀогӀа юхатуьйхира бусалба нах тӀелетташехь. Бусалба нехан хьалха долу эскара и 160 000 стаг вовшахваьккхира керстанех эскаро. Эзаршкахь, эзаршкахь бусалба нах шахӀидаш хуьлуш охьаийгира. Бусалба нехан и хьалхара тоба екъа а йоькъуш, цунна тӀаьхьа лаьтташ йолу низамехь долу эскарна тӀекхечира керстанех эскар. Амма бакъду низамехь долу бусалба нехан эскарна тӀекхаьчча, тӀаккха бусалба нах юхатуьйхира уьш, бусалба нехан дог-ойла эшначул тӀаьхьа, бусалба нехан ницкъ гӀелбеллачул тӀаьхьа, тӀаккха юхатуьйхира цара керстанах. Керстанехан дог-ойла чӀогӀа лакхаяьллера, бусалба нех шаьш оццул дукха Ӏанийна долу и цӀий гина, оцу цӀийно хьарбаьхнера уьш. Альфонсо Саминан и ган а гина, бусалба нахана тӀехь шаьш деш дерг ган а гина, кхин а гӀо дахийтира цо керстанех эскарна, бусалба нах кхидӀа а дӀахӀаллакбе аьлла, кхин а гӀо дахийтира цо. ТӀаккха Андалусера эскарна Ӏийнаш долу и цӀий гича, иштта а шайн дегнаш чохь а и шайн амир вийна аьлла, дегнаш чохь иза гӀайгӀа йолуш Ӏаш долу, МагӀрибера хьабаьхкинарш шаьш шен Насир ли диниллахӀ къестадо аьлла хеташ долу, и ша долу и хӀуманаш шайн дегнаш чохь гулделла Ӏаш долу Андалусера эскар шаьш хӀаллакдеш гича, бусалба нехан важа эскар Ӏадда а диттина, тӀам юкъера хьа а даьлла дӀадахара. ТӀаккха и эскар хьа а даьлла дӀадоьдушехь, керстанех эскаро бусалба нех дисина долу эскарна го бина, хаза нехан санна чӀогӀа бусалба нах хӀаллакбан болийра. Оцу дийнахь 70 000 бусалба стаг дӀакхелхира. Ан-Насир ли диниллахӀ шен дисина долу эскар а эцна, ведда кӀелхьара велира. Ша ведда воьдуш волуш, мохь туьйхира Ан-Насир ли диниллахӀ бохучо: «صدق الرحمن وكذب الشيطان». Къинхетаме волу АллахӀ бакълийна-кх, шайтӀа харцлийна-кх аьлла мохь туьйхира цо. قال تعالى, АллахӀа ала ма аллера: «ويوم حنين», Хьунайн дийнахь, «إذ أعجبتكم كثرتكم», шу дукхалло шу гӀаддигча, فلم تغن عنكم شيئا, оцу шу дукхалло цхьанний хӀуманех кӀелхьара ца дехира-кх шу, وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. И латта шен шуьйра хиларца гатделира-кх шуна, тӀаккха баккъаш берзийна дӀадахара шу аьлла. Иштта ма аьллера АллахӀа Къуръан чохь: صدق الرحمن وكذب الشيطان аьлла, иштта мохь туьйхира цо. Цул тӀаьхьа ша ведда воьдуш юха а гӀалат дира ан-Насир ли диниллахӀ. Ша тӀекхаьчна волу дуьххьарлера бусалбанийн гӀалахь саца ца соцуша, и гӀала Ӏадда а йитина, кхидӀа а дӀавахара. Байяса олуш йолу гӀалана тӀекхаьчча, оцу тӀамера а ваьлла, хьавогӀуш Байяса олуш йолу бусалбанийн гӀалана тӀекхаьчна, оцу гӀалахь саца ца соцуша, кхидӀа а дӀавахара ан-Насир ли диниллахӀ. ТӀаккха Убадда олуш йолу гӀалана тӀекхаьчча, цигахь а саца ца соцуша, кхидӀа а ведда дӀавахара ан-Насир ли диниллахӀ. А керста нах гуттара а шаьш бусалба нах эшийна, шаьш дукха бусалбанех цӀий Ӏамийна, гӀадбахана, шовкъе бевлла болу керста нах а тӀаьхьа а баьхкина, Байяса олуш йолу гӀалана го бина. И Байяса олуш йолу гӀалахь дукха зударий, бераш, цомгуш нах болуш гӀала хилла иза, ша берш хьа а гулбина, ша берш хӀаллакбира керста наха. ТӀаккха цул тӀаьхьа Убадда олуш болу гӀала дӀа а бахана го бина, 13 дийнахьа го латтийна, оцу Убадда олуш йолу гӀалахь болу нахана, шаьш дойур дац шу, шаьш маьрша дуьтур ду шу аьлла, царна дош делла, цара гӀала хьайиллинчул тӀаьхьа, керстанеха хьалха бевлла болу оцу попаша паччахьашка амар дина, байа уьш аьлла, 70 000 бусалба стаг цхьана дийнахь вийра цара Убадда олуш йолу гӀалахь. Ал-Ӏикъаб олуш болу тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа. Иштта бусалбанех хьал чӀогӀа тишделира МагӀриб махкахь а, Андалус махкахь а, тарих Ӏелам наха боху, Ал-Ӏикъаб олуш болу тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа. ТӀом бан пайден волуш жима стаг карош ма вацара боху, Андалус махкахь ма вацара, я МагӀриб махкашкахь ма вацара боху. Иштта АллахӀа бусалба нахана дина чӀогӀа таӀзар хилла и тӀом. ТӀаккха ан-Насир ли диниллахӀ МагӀриб махка хьавеара иза, шен замок чу а вахана, кхин ара ца волуш, оцу чохь сецира иза. Шена тӀаьхьа шен кӀант дӀахӀоттийра цо. 10 шо долуш волуш шен кӀант дӀа а хӀоттийна, кхин замок чуьра ара ца волуш, шен замок чохь сецира иза. АллахӀ цкъа а реза хуьлуш вац оцу белхашна. И хӀуманаш къобалдеш вац АллахӀ. Ан-Насир ли диниллахӀ, цул тӀаьхьа и шен кӀант дӀахӀоттийначул тӀаьхьа нисса цхьа шо даьлча велира иза. 610-гӀа шарахь велира иза, 34 шо долуш, жима стаг волуш. Иштта шен да велча Ал-Мустансир биллахӀа 11 шо долуш, жима бер хилла иза, бусалбанех оккхул боккха махкана куьйгалла дан хӀоьттира иза. Иштта юха а хилла хьакъ доцуш верг паччахь хӀоьттира бусалбанех махкахь, аманат дайира бусалба наха. Хишам ибн ал-Хьакам заман чохь ма дайара, Ӏамирийюний пачхьалкх муха хӀоьттина, хьалха дӀаяхана йолу мажлисашкахь вай дийцира. Цул тӀаьхьа тобанийн паччахьийн зама тӀе муха еара, хьакъ доцуш волу стаг паччахь хӀоттавар бахьана долуш хилла йолу тӀаьхьалонаш яра и шаерш а. Иштта Ал-Мустансир биллахӀ паччахь хӀоьттира, бусалбанеха уммат эша доладелира, тӀаьхьий-хьалхий эшамаш бара бусалба нахана тӀе а оьхуш. Ал-Ӏикъаб олуш болу тӀом 609-гӀа шарахь хиллера, дуккха а шерашкахь бусалба нах чӀогӀа а болуш, сий долуш Ӏийначул тӀаьхьа. АллахӀан суннат шен лаьтта тӀехь а, шен халкъехь а, гуттара а бусалба нах лакхабевллачул тӀаьхьа, уьш чӀагӀбеллачул тӀаьхьа, церан керахь рицкъанаш совдевлча, дуьне царна хьадастаделча, бусалба наха АллахӀа шарӀ Ӏаддитча, шайна хетарг лело уьш бевлча, шура цара тесна йитча, АллахӀан Къуръан, пайхамаран суннат цара тесна дитча, царна цхьа а шеко йоцуш, эшамаш хуьлуш хилар, уьш юха а сийсаз хуьлуш хилар, уьш юха а гор хуьттуш хилар ду. Цул тӀаьхьа йогӀуш йолу дуккха а заманашна. ТӀаккха Ал-Ӏикъаб олуш болу тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа керстанех эскар юкъахьа цхьацца цамгарш гучуевллера, кхидӀа а и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа бусалбанех латтанаш хьадохуш, бусалба нах хӀаллакбеш хьабогӀуш хилла уьш, цхьацца цамгарш гуча а евлла, юхабаха дезна церан. И бахьана долуш Андалус бусалбанех керара шайга дӀа ца йолуша жимма яхъелира. ТӀаккха Андалусехь а, МагӀриб махкашкахь а и хьал иштта тишдалар бахьана долуш, муваххьидунийн пачхьалкх иштта гӀелъялар бахьана долуш, коьрте бер хӀоттийна и пачхьалкх йовш хилар бахьана долуш, керла жамаӀат меттахъелира муваххьидунийн пачхьалкхеха дӀакъаста. Цул тӀаьхьа оцу жамаӀата тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу хан чохьа Андалус махкахьа даккхий белхаш хир ду церан. Керла пачхьалкх кхуллур ю цара, давлат Бани Марин олуш, Бану Марини пачхьалкх олуша, керла пачхьалкх а кхуллур ю цара. ТӀаккха 620-гӀачу шарахьа Джузурул Бильяр олуш йолу и гӀайренаш, Араджун олуш йолу керстанех пачхьалкхо хьаехира бусулба нахера. И гӀайренаш хьайохуша 20 000 бусулба стаг вийра цара. Бану Хьафс олуш берша Тунис цӀийний дӀакъаьстина ваххевшира, муваххьидуний пачхьалкхех дӀакъаьстира уьш. Оцу шарахьа Ал-Мустансир Биллахь олуш волу муваххьидуний паччахь велира 21 шо долуш жима стаг волуш. ТӀаккха и веллачул тӀаьхьа и паччахь гӀант къуьйсуша хаза нехан санна чӀогӀа вовше бойуш, вовше тешнабехкаш деш, вовше леташ дӀахӀиттира бусулба нах. Иштта муваххьидуний пачхьалкха дуккха а шерашкахь сий долуш лаьттинчул тӀаьхьа хӀокху лаьтта букъа тӀера дӀаяла йолаелира. 625-лгӀа шарахьа Андалусехь Ибн ХӀуд олуш волу цхьа стаг дӀакъаьстира, Андалус къилбехьа я малхбалехьа я хьа а лаьцна муваххьидуний пачхьалкхех дӀакъаьстира иза. Тарих Ӏелим наха ма-аллара, иза чӀогӀа жахӀил стаг хилла иза, гӀийла стаг хилла иза, цӀаллиг цӀа а керстанахах леташа толам а ца баьккхина цо аьлла, иштта вийцина иза Ӏелим наха. ТӀаккха 633-лгӀа шарахь Бану Зайян олуш берш дӀакъаьстина Джазаир хьалаьцна. Оцу шарахьа чӀогӀа кхин а цхьа кхераме хӀума хилла Андалус махкахь. И хӀун ду аьлча, Къуртуба олуш йолу гӀала керстанаха хьаяккхар ду иза. И гӀала керстанаха хьайоккхучу хенахь оцу гӀалара бусулба нах чӀогӀа гӀо дехна, Ибн ХӀудера гӀо дехна цара, Андалус къилбехьа я малхбалехьа я кера а ерзийна дӀакъаьстина волу, цуьнгара чӀогӀа гӀо дехна цара, амма бакъду, цо уьш тергал ца бина. Ибнул Ахьмар бохуша, Андалус латтанех цхьа кхин дакъа а лаьцна дӀакъаьстина волу бусулба стагаца тӀом беш ларош ца хилла иза, эццахь болу бусулба нахана гӀо дан. ТӀаккха Къуртубера наха кхин дан хӀума а ца хилла, керстанаха шаьш маьрша Ӏад дуьтур ду шу аьлча, Къуртуба гӀала дӀаелла царна. Юха бусулба нах оцу гӀалара араболчу хенахь керстанеха и церан монахаша уьш байа бохуш тӀебирзина хилла оцу керста паччахьан. Амма бакъду Фернандо олуш волу, Фернандо Салис олуш волу Кхиштала паччахьо ца байина уьш. ХӀунда ца байина аьлчи, шаьш бойур буй хиъчи, оцу гӀалахь болу бахамаш цара хӀаллакбан кхоьруша, маьрша арабовлийтина цара уьш. Иштта бусулбанеха чӀогӀа гӀала хьаяьккхина керстанаха, Къуртуба олуш йолу гӀала, 3000 маьждиг долуш, 13000 беш йолуш, дуккха а шерашкахь умавийюний хилафата столица лаьттина йолу Къуртуба хьаяьккхина. ХӀокху дуьнен тӀехь уггара а доккха маьждига Къуртубехь хилла оцу хенахь. Къуртуба гӀала хьаяккхар хилла 23-чу шаввал баттахь, 633-чу шарахь. ТӀаккха оцу Къуртубехь долу хӀокху дуьнен тӀехь уггар дукха маьждигеха керстанаха килс йина, хӀинца а килса а йолуша лаьтташ ду бах иза. ТӀаккха 635-чу шарахь Банул Ахьмар бохуш берша ГӀирнатӀа хьа а лаьцна дӀакъаьстина, Ибн ХӀуд дӀаваьллачул тӀаьхьа ГӀирнатӀа олуш йолу гӀала хьалаьцна цара. ТӀаккха тӀейогӀуш йолу хан чохь Андалус махкахьа цара хьегна долу къа а хьахадер ду вай, иншааллахӀ, тӀейогӀуш йолу мажлисехь. ТӀаккха 636-чу шарахьа Банул Ахьмар ГӀирнатӀа цийний дӀакъаьстинчул тӀаьхьа нийсса цхьа шо даьлча, Балансия олуш йолу гӀала хьаяьккхина керстанаха пхиъ шарахьа го латтийначул тӀаьхьа. Араджун олуш йолу пачхьалкхо пхиъ шарахь го латтийначул тӀаьхьа, Францин пачхьалкхо гӀо а деш. Хаза нехан санна чӀогӀа къиза хилла оцу гӀалан латтош берг. Нахха мацалла бала герга бахана хилла. Дуккха а бусулба нах хӀаллакьхилла оцу гӀалахь. Дуккха а Ӏелим нах хӀаллакьхилла. Тунисехь болу Бану Хьафс бохуш берш царна гӀо дан хьаьвсина, яамца а, герзаца а, амма бакъду го хаза нехан санна чӀогӀа хилла, баш гӀо дан ца делла цаьрга царна. ТӀаккха 636-чу шарахьа и гӀала Ӏадда а йитина, оцу гӀалара ара а бевлла, дӀабахана уьш, 50 000 бусулба стаг оцу гӀалара ара а ваьлла, Тунисе дӀавахана уьш. Оцу гӀалахь мел долу бусулба маьждигаш керстанаха килсанаш йина дӀахӀиттийна. Керстанаха оцу заманчохь шаьш хьан мел яьккхина йолу гӀалахь мел долу маьждигех килс еш хилла, шаьш хьан мел яьккхина йолу гӀалара бусулба нах бойуш хилла цара, я ша берш арабохуш хилла цара, иштта политика хилла цара лелош ерг. ТӀаккха 643-чу шарахь Джайян олуш йолу гӀала хьаяьккхина. Иштта Андалус махкахьа цхьа ши гӀали бан йисса а ца йисина бусулбанех керахь, ГӀирнатӀа олуш йолу гӀали я Ишбилия олуш йолу гӀали я. И ши гӀала Андалус латтанеха диълагӀа дакъа чулоцуша иштта йоккха ши гӀала ю. Уьш Андалус долу латта ахь диъ декъе декъча, диълагӀа дакъа бусулбанех керахь диссина, кхин мел йолу гӀаланаш, кхин мел долу латтанаш керстанаха хьадаьхна. Иштта муваххьидуни пачхьалкха оццул йоккха, оццул чӀогӀа хилла йолу и пачхьалкха ша ерг вовшах яьлла, дӀаяьлла. ТӀаккха хӀунда яьлла муваххьидуни пачхьалкха иштта цӀеххьаш вовшах хӀунда яьлла, иштта цӀеххьаш дӀа хӀунда яьлла иза аьлла, Хаттарна жоп луш боху РагӀиб ас-Саржанис: «Хьо дика хьаьжча, муваххьидуни пачхьалкхан цӀеххьаш дӀаяьлла яц хьуна боху. ХӀунда аьлча муваххьидуни пачхьалкх шен кийрахь дуьйна и гӀийлаллин орамаш долуш хилла иза боху. Муьлхха а бусалбанех пачхьалкх гӀелъеш долу, пачхьалкх сийсазъеш долу бахьанаш шен кийрахь долуш хилла иза пачхьалкх боху. Масалан, царах цхьаъ ду хьуна боху, мурабитӀунашна цара дина долу зулам, дуккха а эзаршкахь бусалба нах цара хӀаллакбар, шайн пачхьалкх кхуллуш, цӀеллиг цӀе а цӀий Ӏанош болу некъаций нийсо хӀотталур яц хьуна хьоьга боху. Ибн Таймияс боху: «إن الله يقيم الدولة العادلة», баккъал АллахӀа Ӏедалан пачхьалкх дӀахӀоттайо, «وإن كانت كافرة», и керста елахь а, «ولا يقيم الظالمة وإن كانت مسلمة». А зуламе пачхьалкх АллахӀ дӀахӀоттош вац, ларъеш вац, и бусалба елахь а боху Ибн Таймияс. ТӀаккха шолгӀа муваххьидуни хилла йолу, тилла йолу Ӏакъидаташ ю хьуна. Цара ахӀлу-сунна вал-жамаӀа некъ галбаккхар ду хьуна. Абу Юсуф Якъуб ал-Мансур виссалца кхидӀа болу паччахьаша и тилаелла Ӏакъидат йолуш, Мухьаммад ибн Тумарт маӀсум хилла, и Махди хилла бохуш хилла хьуна боху Абу Юсуф Якъуб ал-Мансур виссалца. ТӀаккха Ӏабдул-Муъмина а и некъ тилбелла хилла аьлла, дӀа ца кхайкхийна цо, амма бакъду ша эцу тӀе нах ца кхайкхийна цо, вай хьалха хьаха ма дара. А дукхах болу муваххьидуни дешна нах а, дукхах болу муваххьидуни куьйгалхой а оцу Ӏакъидат тӀехь хилла хьуна боху, оцу тилаелла Ӏакъидат тӀехь. ТӀаккха кхоалгӀа долу бахьана муваххьидуни пачхьалкх хӀаллакьхилар, кхоалгӀа долу бахьана гуттара а муваххьидуни пачхьалкхехь гӀуьттуш хилла йолу и революцеш ю хьуна, царах уггара а гӀараяьлларг Бану ГӀания олуш йолу оцу тайпано гӀиттош хилла йолу и революцеш ю хьуна, Джузурул-Бильяр олуш йолу оцу гӀайренаш тӀехь а, Тунис-махкахь а цара гӀиттош хилла йолу и революцеш ю хьуна. ДиълагӀа керста наха дика кечам бар. ТӀаман керста наха дика кечам бар. Бусалба наха кечам дика ца бар. Иза диълагӀа долу бахьана ду хьуна муваххьидуни пачхьалкх хӀаллакьхилар. ПхиълагӀа долу бахьана, иза чӀогӀа коьртера ду хьуна хӀара пхиълагӀа дерг. Рицкъанаш дукха совдовлар бусалба нехан керахь. Царна дуьне хьадастдалар. Дуьне хьадастдалар, рицкъанаш совдовлар, и ша бахьана дац, амма бакъду бусалба наха оцу дуьненна тӀаьхьабовларре, оцу шайна кера кхаьчна долу рицкъанех Ӏехабаларре, и ду бахьана. Иштта дуккха а къонахий хӀаллакбина хьуна оцу хьадастделла долу дуьненой а, бусалба нехан кера кхаьчна долу оцу рицкъанаший а. ЯлхлагӀа долу бахьана, вого шена гондахьа гулбар, Абу СаӀид ибн ЖамиӀ санна вон нах гондахьа гулбар. ВорхӀлагӀа долу бахьана, шура ца яр, шура тесна йитар, шурах дага ца валар, иза а муьлхха паччахь хӀаллакъеш долу бахьанех цхьа бахьана ду. ТӀаккха иштта вай хьаха ма-дарра, Андалус-махкахь ГӀирнатӀа, Ишбилия олуш йолу ши гӀала йисина бусалба нехан керахь. Амма бакъду, и ши гӀала бай бусалба нехан керахь ца йиссинчохь, цул тӀаьхьа бусалба наха 250 шарахь кхин а Андалусехь хан яьккхина цара, Андалус шайга бусалба нехан керара дӀа ца йолуш, кхин а оццул хан яьккхина цара. ТӀаккха вай тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь, иншааллахӀ, дуьйцур ду оццул муха Ӏабелла бусалба нах цигахь, оццул дукха хан муха яьккхина Андалусехь, оццул чӀогӀа гӀелбеллашехь, хьал оццул чӀогӀа тишделлашехь, 250 шарахь уьш муха Ӏабелла дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.